Ar y trydydd o fai, bydd gennych chi'r cyfle i wneud gwahaniaeth. Rhowch gyfle arall i'r Blaid Lafur, oherwydd fyddwn ni'n gwarchod ysbytau. Ond yn parhau i ddiraddio gwasanaethau. Na, pleidleisiwch dros Plaid Cymru. Yr unig blaid sydd â syniadau gwreiddiol a chyffroes. Barod? Ydw, sori, yn jyst wneud nodiadau'r... Ble mae'r llall? Olive. Di gadael. Gadael? I ble? Wedys di y Darllediadol, os oedd hi'n credu bod yna blaid arall all y Llywodraethu Cymru'n well? O'n i'n meddwl gadael ystafell. Beth sy'n bod efo chi bobl? Ni di blino. Credu bod pobl yn barod am newid. Wel, dydi newid ddim ar dop yr agenda ar hyn o bryd. Wel, efallai dyle newid hinsawdd fod. Beth am newid yr amgylchedd cyn yr election? O'n i'n meddwl bod eich dyn chi yng Nghaerdydd yn hoffi'r syniad o global warming yng Nghymru. Dylen ni di siarad mwy ar cyhoedd. Annog pobl ifanc i bleidleisio. Pobl ifanc ddim yn pleidleisio. Wel, falle bydden nhw sy'n ni'n siarad yn nhw. Mae yna un blaid gwleidyddol yng Nghymru yn fodlon talu benthygiadau myfyrwyr Cymru os nhw'n mynd mlaen i weithio yng Nghymru. Os di Plaid Cymru yn meddwl gallwn nhw gael pobl ifanc i bleidleisio, yna maen nhw'n fwy deluded nag o'n i'n feddwl. Y bobl yma yw dyfodol Cymru. Ie. A pan fydden nhw'n hŷn, bydden nhw'n fotio i ni fel maen nhw wedi erioed. Ond ar hyn o bryd, let's not waste any time on them. Pwy sy'n deud bod pobl Cymru eisiau newid beth bynnag? O'n i'n meddwl bod chi'n eitha conservative. Mae'n rhy hwyr bydd rhaid ni sticio at yr original strategy. Felly, dyn ni jyst ddim yn mynd i drafod cae sbytau, gofal plant, trethu fusnesau bychan, rymgylchedd, neu unrhyw un o'r pynciau sy'n wirioneddol bwysig i bobl Cymru. Gaich atgoffa chi bod ni'n ymladd brwydyr ar sawl ffrant ar hyn o bryd, a dwi ddim jyst yn sôn am Iraq. Be nawn ni de? Gwneud dim byd. Iawn. Da ni wedi gwneud ambell gamgymeriad. Oce, oedd Iraq yn fwy na jyst camgymeriad, ond mae bobl yn fodlon maddau. Trust me. Pan ddaw May the 3rd, dwi'n gwybod be fydden nhw'n wneud. Bydd pobl Cymru yn fotio i ni. Won't you?